Hello viewers, apni welcome kuri ase moi channel te. Aru moi ekta video banai ase, etu bishi viral hoi ase social media te. Aru apni khan kole man dia to etu expose hua la ase. Jai Traffic la ase tai, aru tai ekta YouTuber bi ase. Aru manu khan Nagaland te bishi biswas kuri na ki tai yate jaina therapy kuri thakise. Aru eneka hoise te etia tai bishi naam thakise. Aru tai etia hunia toh eneka ki ki hunibole pari ase. Aru huni ase tai ki Muslim ase koina. Eneka bishi mon dukh la kotha ase, eneka manu khan ke biswas kurina thakia toh. Bishi toh Nagaland manu para biswas kuri ase tai ke. Aru tai etu kuri la nohoi, therapy la toh, aru tai eni kuri la ase. Manu khan para koa ase, huni hisab te. Etu karne moi tai la photo toh ani ase, apni khan ke dikhabo karne. Aru apni khan moi la video khushi paile, please like, subscribe aru share kuri di. Manu khan te share kuribi kine tai eneka hua toh manu khan etu common man platform para tai expose kuri la ase. To apni khan social media te sabole paribo eni tai la ki ki information paise manu khan koa ase, to jai kena apni khan sabi bhal para. Aru manu khan ke biswas na kuribi, etu apni khan kobole mon ase. To apni khan ke etu video share kuri ase.